ntej lawm thiab pes toj thiab no ne. Hmo no hmo xiab plaub yom. Tej ncaws thiaj kev lom zem, tej zov txiv tsev tuaj ncaws kab taub ua si na. Ua phooj ua ywg. Ntawd yog Nplooj Xyooj na. Nplooj Xyooj, Deej Hawj. Cov txiv tsev sawv daws yom. Kuv tsis zoo li thaum hluas lawm, kuv leej muaj ntsis ywj lawm, kuv ua tsis tshua mus tod lawm xwb no na. Tsis ua cas. Ncaws ua kev lom zem na. Xauv tuaj kiag xwb ces a cas nraus siab yeej loj kiag li lawm no na. Tom no yog team Noov Naj, tom no yog team Pum Piab. Yeej hais tias yog Aib Nplooj tuaj ces siab loj nteev thiab ntag, tsis tau ntshai thiab ntag no na. Xub na. Leej twg lub tsheb nyob tod na, nyob thaiv lawv kev lawm na, ib nyuag muab txav me ntsis rau yom. Ib nyuag muab txav me ntsis, ib nyuag muab txav me ntsis rau, rau qhov thaiv lawv txoj kev lawm na. Yog hais tias tod chaw nqaim los coj los tso rau lub voos kev sab nram no na. Nej nco qab ntsoov hais tias Thaj Phub Xum nyob tim no lawv live xod na, lawv live xod na. Nej yeej meem muab tej txuj tej ci uas puag thaum ub tsis tau yuav lawv coj los siv kom tas rau hnub no na, yuav tawm TV na. Deev Hawj tus xawj rau Nplooj Xyooj. Yog tus pov. Lub niag dej no mas cas yog Xiaj Xeeb no yuav mus ua tau me ua luaj no lawv ncaws tsis haum li, ncaws li cas los tawm tas li. Kim tseem tsis tau tuag kiag ne. Tawm Noov Naj tau xwb thiab tau tab nrog tib si lawm na. Xub tiag tiag, xub tiag tiag, tsis tau ntshai. Lub no luag yeej yuav ua kom yeej kiag na, kom laib kiag qhab ne xwb no na. Cuaj, Phu Npiab tseem ncaws tau kawg nkaus na, Phu Npiab na. Tsis tau ntshai. Phu Npiab ob hais tias Phu Npiab ib txawm plam thawj kem no lawm los Phu Npiab ob mam li keb khw no na. Noov Naj 8-9, txhais tau tias Noov Naj qhab ne nam lam puas yog? Noov Naj xwb na. Cas xauv tseem siv cov pab thaum ub, qhab ne. Noov Naj nco ntsoov hais tias Oov Vem xias Noov Naj tuag nthi xwb na, Oov Vem yeej tsis hloov siab li na, niaj hnub no Oov Vem tseem toj tas li na. Phu Npiab 19, Phu Npiab qhab ne ua ntej 1, Noov Naj nam lam 1 na. Phu Npiab pais tod lawm. Aib Nplooj hais tias lub no lam ua si ua si xwb no na, tab sis yog tawm lawm xwb no. Zoo siab rau hmo no Xiaj Xeeb na, koj yog cov phaj hauv tsev no koj yog ib tug lossis niam tij neb ob leeg yom? Niam tij neb siab loj, neb kuj caw peb cov phooj ywg sawv daws tuaj ua si, yog koj tuaj xaj xeem rau ntawm neb tsev no. Peb yuav tuaj vij ua voog tab sis li cas los qhov no yog ib xyoos ib zaug xwb na. Tom xyoo tshiab no niam Xiaj neb noj ntsib kev noj qab nyob zoo na, kom lag luam los kom tau tshaj li qhov tam sim no thiab na. Peb rov qab los xiam kab tob dua na. Lub kab tob tseem ya ya saum ntuj cas yuav keej ua luaj li no ntuj. Yawg npawg 18 no nyob nrad twb tsis tau ncaws dua li los sav cas los pem no heev ua luaj li, vim muaj qhov xiam ne npawg 18 no ne. 12 xwb ne, Noom Naj qhab ne ua ntej lawm ne, mloog li no na. Xyuas faus lawm no na. Cas Xauv faus lawm. Tsis ua cas, laus lawm thiaj tsis siab lawm xwb tsis ua cas na. Yog thaum tseem hluas mas nej yeej tsis pom faus li hos Cas Xauv na. Yeej tseem ncaws laib. Lub no ua laib li cas mas los? Phu npiab ob xub xub, phu npiab ob xub xub na. Noom Naj ib yam nkaus na, xub xub na, Noom Naj na, nyob zoo tias nej muaj koom xiam twv sab nraum no tib si na Noom Naj na. Phu npiab lam rog xwb lam loj xwb tab sis sab ko taw ntawd tham hnyav muaj zog tiag tiag na. Phu npiab hais tias peb tseem xub, peb tsis tau ntshai kiag na. Noom Naj hais tias tsis tau ntshai thiab, yuav nrau lawm qhov twg kuj nrau. Yeej kiag lawm na, yeej kiag lawm na, phu npiab ob yeej kiag lawm. Game no peb tshuav game toj pais na, tshuav game toj pais, xoom, xoom, xam xab nab xoom na, xam, xam tab sis xab nab xoom na. Yog game no Noom Naj tseem yeej thiab no ces rov qab mus ib hom ib nab xi na. Tsis tau nyuaj siab kiag li, As Cas Xauv tseem tsis tau siv As Cas Xauv tej txuj ci. Game xum xim, game xum xim. As Cas Nduas hais tias Cas Nduas qau qaug npias xwb, yog hnub no txhob qau qaug npias mas yeej tsis tau ntshai li no na. As Cas Nduas hais tias tsis tau ntshai, qaug npias npaum no los yeej tseem tsis tau ntshai no na. Ncaws game xum xim tiag tiag na. Tawm kiag lawm, tawm kiag lawm, yog Noom Naj lub na. 4-0 na, Noom Naj 4, Phu Npiab 2-0 na, game no na. Phu Npiab ob qha xiab. Tsis hnov hais lus li lawm, ntshai npab. Cov Phu Npiab tog hais tias cas tsis hnov cov qha xiab suab li lawm, lawv thiaj ncaws tsis nkag nai voos li lawm no na. Phu Npiab ob, qha xiab tsis hnov hais lus li. Nej ua rau As Cas Ndaus chim tag nthi, As Cas Ndaus xaij hnyav hnyav lawm na. Los yog tsis no As Cas Ndaus zoo npias lawm. Tej zaum ntshe yog game pas tas As Cas Ndaus qhov muag tsis tshua tau pom kev pes tsawg xwb, tsis no As Cas Ndaus qhov muag pom kev xaij nkag voos zoo kawg li lawm na. Phu Npiab hais tias thov hauv rau dej tso rau qhov haus npias tuaj nqhis dej heev lawm no. Game rov qab pib kiag lawm na. Noom Naj txhawj na, Noom Naj txhawj. Nrau zoo nrau lawm, Noom Naj cov no ntshe lawv yeej fwv los nrau daws xab phob li na. Nrau daws xab phob no na, tus tom no lawv yeej fwv los nrau daws xab phob li no na. Xyuas, Phu Npiab tias tsis tau ntshai. xum xim kawg nkaus na. Oob Vem, koj mus hais li cas rau Cas Nraus, Cas Nraus yuav xwb haib luaj li lawm Oob Vem. Qhab nen neeg xib nawb. Hu npiab dai neeg nkaum naj dai xib. Tsis ua li cas, tsis ua li cas Oob Vem. Oob Vem tseem xub tsis ua cas. Oob Vem. Hu npiab xoom, noom naj xib peb na, tsis ua li cas, a cas xav tias tseem ncaws tau no na. Xib xoom toj xoom nawb, qhab nen nawb, noom naj xib xoom, hu npiab xoom nawb, yuav muaj mus ncaws rau hoj toj pais nawb, tsis ua cas. Yuav tau li no kom muaj mus ncaws rau game toj pais thiab thiaj lom zem thiab thiaj siv sij hawm ntev zog me ntsis peb thiaj tau sib ntsib ntev na. Hoj toj pais no tom qab thaum noom naj thiab uas nim no hu npiab ob xub tas no ces caub phaj na, caub phaj ncaws nrog hab ces qhov tsheb yog ces ib pliag tom ntej no nej cov kis las nyob tej no thab pawg kaum yim no heev kawg kiag vim yog muab qhav xias. Sim neej no ntuj, xav tsis txog koj txawj lub ko thiab koj txiv. Luag hais tias lub no luag muab ib las rau lawm no ne. Luag pheej los nraus nrog xab phob los tsis xuas koj tawg li na. Luag nraus nrog xab phob. Kham lawm na, kab taub kham lawm na, lub no zoo nkauj na. Rov ncaws ntxiv. Tsis ua cas na, game kis las yeej zoo li no. 6 toj 14, Noom Naj 14, Phu Npiab dab ceb, Phu Npiab dab ceb. Los fwv rau daim xab phob ne, lub no ne. Noom Naj txhaj nab pais ne, Phu Npiab xoom, Phu Npiab ob swb lawm. Tab sis yuav ncaws game no, game no yog game tab xim ne, xoom nai xam ne. Ib leeg yeej ib, yog li ntawd los game no yog game los tab xim, yog tej tug swb ces mus xis ntawd lawm xwb na. Oob Vem qhia kiag ntxiv na, Oob Vem, koj yeej tseem yog qhauv tas li na. Phu Npiab hais tias tog tod kuv tsis xis xwb, tog tom no kuv yeej txawj lawv qhab ne no na, Phu Npiab hais li ntawd na. Qhab ne li cas lawm kam mab kas na? 3-0, Phu Npiab dab xam, Phu Npiab xub xub. A cas xauv lub tsuj ntawd mas yeej tseem nyob li qub kiag na, nqe npaum no los yeej tsis ploj li na. 1-3 ne, qhab ne ne, yog ntuj. Phu Npiab Uas Nab Deeg haj hais tias tsis tau ntshai li ntag no na, tsis tau ntshai li ntag no na, xub tuag nthi na. Ib yawg hauv nab loj tuaj qhov no lawm thiab ne, coj khaj kua tuaj hmo no peb yuav lom zem haus npias ib hmo na. Tuaj lawm tiag tiag lauj, zoo siab ne. Dab Xaiv Nyiaj los yog hauv nab Xaiv Nyiaj, koj pab tau ib las npias tuaj rau peb lub ngas no thiab, zoo siab ua koj tsaug ne. Hmo no peb taug tsis lawj ne, hmo no ne. Hauv nab Xaiv Nyiaj ncaws pas laib, ncaws laib ces ncaws kuv thiab, ncaws kuv thiab, ncaws kuv thiab. Hmo no mas tsis taug tsis lawj na, npias ces peb yeej ho txaus lawm thiab ces ib ntsis cov no ntxiv thiab ces xyov peb yuav zoo li cas li na. Ua yog, hab thau na, cem xum xim na, tij laug Nplooj na, hauv nab Deeg cia siab rau koj ib leeg nkaus xwb na. Ntseeg siab lawm hais tias caum npua teb lawv yeej tseem nco qab lub nce kab tob no na. Xaiv Kub tsis yuam kev kiag na. Xaiv Kub tsis yuam kev kiag na. 6-5 Phu Biab 2 ได้ 6 na. 7-5 na, คะแนนนำหน้า 2, นำหน้านำหลัง na. Tsis ua li cas, kem kis las lub kab tob keej keej na, peb ncaws tau li cas ncaws li ntawd. Tiag tiag no ces hnub no peb yeej tau dej tau cawv yeej haus me ntsis lawm thiab na, sawv daws thiaj los ua lom zem li no. Tawm kiag lawm. Nplooj muab tau tab sis tawm kiag lawm na, tsis ua cas, zoo zoo nkauj xwb tsis ua cas na. Hmo no peb muaj hluas nkauj tuaj chiv npias tib si na. Hmo no peb muaj hluas nkauj tuaj chiv npias tib si. Kiag na, lub kab tob tseem zoo nkauj tsis tau tuag kiag na. Cas yog kaum yim no na yog heev ua luaj li. Kuv twb hais tias kom ncaws, kuv twb hais tias kom ncaws kom xoob kom xoob yog. Peb tseem xub tas li na. Phu Biab 8, Noom Naj 7 no na. Kab tob tuag lawm na, kab tob tuag lawm yog. 9-7 na, Phu Biab นำหน้า Noom Naj 2, Noom Naj นำหลัง 2. Tsim no lawv yuav sib tswv lawm xwb. Yuav sib tswv lawm xwb na, Phu Biab tias kuv yuav swb tag nrho ob theem tsis tau no na. Ib theem yuav tsum yeej xwb xwb li no na. ໂດຍສະເພາະ yog Huam Nab Deeg Them no na, Huam Nab Deeg hais li ntawd na. Yog tseem ncaws yeej kiag thiab no ces poj niam yuav muaj ob las npias no na, tus npawb 18 no na. 11-7 na, Noom Naj na. Ua cas xav tias chim kawg nkaus li lawm, chim ua lub no saib zoo li cas no na, cas xav hais li ntawd, tseem zoo li qub kiag tsis txawv na. 8-11, Noom Naj 10 na. Aib Nplooj hais tias kuv tseem caum npua teb los kuv tseem ua laib no na. Noom Naj tauคะแนนไป lawm na. เกมสูสี tiag tiag li. 9-11. 10 tuaj 11 na. Nom Neej hais tias muab lub khaub ncaws no rau Phu Npiab no na. As cas Ntaus hais tias muab rau Phu Npiab no na. As cas Xauv chim tau zog li lawm, as cas Xauv xa lub no mas ntov mij npawj mij npawj xwb na. Yeej tseem nyob li qhov qub kiag tsis ploj xim mws na. Kov hluas, cheem nej cov hluas nkauj txhob pub mus tsev nawb, peb tseem yuav haus npias nawb. Peb tseem muaj las nvoos no nej tub, hais nej cov hluas nkauj txhob mus tsev na. Ib pliag los los? Yog los no ces los nawb, tsis los no ces tsis tau li na. Vim koj mas tsis thiab. Tsis los ces tsis tau li na. Phu Npiab 13 tau 11 na. Phu Npiab 13 tau 11. Phu Npiab xwb kiag lawm, cas Xauv txais kiag, cas Xauv tsuj kiag. Qhov na, Phu Npiab plam plhuav lawm na. 12 tau 13, qhab nees txhum xis los mus li na. No na xwb. As cas Ntaus xwb kiag lawm na. Huas Nab Dees rau kiag. Tus npawg 18 no ncaws tag nrho no ces ntshe nws tus hluas nkauj yuav hnia kiag ib pas no na, cas hmo no es kuv tus hlub yuav tau zoo ua luaj li no los na. Yog kawg, luag tias ua niam txiv ntev mus no cas tsis tau pom tej lub maib zoo li no li no na. Ntag! Cas Xauv xyuas kiag. 13 tau 14, tsis ua cas, tiag tiag no ces lub no yog Huas Nab Dees lam hem tam no ces tej zaum yeej ok lawm tab sis Huas Nab Dees dhia mus nrog kiag txoj neej na. Tsis ua cas na, tsis ua cas. Ua kiag. Phu Npiab ob yeej kiag lawm. Tus npawg 18 ntawd los tom no, lawv muab qhov phom nroj sab yuav keej ua luaj li. Yeej kiag lawm. Thov txhawb nqa peb rau Phu Npiab. Phu Npiab ob. Los hais ib lo no sab yeej ua yog. Messi Laus. Tuaj ua li xoob xav rau peb sawv daws no, txawm muaj ntau muaj tsawg los peb noj ua ke, muaj me me xwb los peb xoob xav me me xwb los kuj txhob xav li cas na. Sawv daws los noj mov ua ke, thiab cia siab tias lwm lub xyoo xyoo no peb noj peb noj nyuj ci na, kom nej cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej ho nco qab txog kuv thiab lwm xyoo nej ho nco txog kuv es los peb rov qab ncaws pob tawb ua ke no thiab. Tshwj xeeb tshaj yog tsis muaj nej cov phooj ywg cov kwv nej nyob rau pem Phu Npiab ces ntshe hmo no peb tsis muaj hmo no thiab. Twb yeem yog vim muaj nej na, es peb thiaj li muaj hmo no. Ib xyoos tav ntuj li no mas txog ib zaug xwb, mas yog kaj ntug tag kis nej mus lawm ces ntshe yuav nco nco nej kawg nkaus li na. Muaj dab tsi los txhob hnov qab kuv thiab, ncaws kab tob los hais kuv thiab, kuv txawm ncaws tsis tau los kuv yog ib tug yuav tsim kev xeeb xam rau nej cov ua kwv tag nrho txhua tus na. Tav xab pais na.